İstanbul Beşiktaş'ta korna gerginliği yaşanıyor günlerdir. Minibüs durağı dükkanların önüne taşınınca esnafla şoförler karşı karşıya geldi. Durakta 250 minibüs var. Günde ortalama 50 bin korna sesi duyuyoruz diyen esnaf gergin. Şoförlerse korna bizde hastalık diyor. Bir korna, 2 korna daha. Bayağı basıyorlar, evet. Rahatsız ediyor yani. Bana göre yalan. 100 metre aşağıdan çıkıyor. Nasıl tarif edeyim, böyle dan diye bir şey yani. Gelin konvoyu gibi sürekli kornaya basıyorlar. Ne yapalım yani, kornaya basmayalım mı, o mu yani? Minibüsçü illa kornaya basacak. Bak şimdi. Korna bizde hastalık. Beşiktaş'ta minibüs duraklarının yeri ve minibüslerin güzergahı değişince bir garip korna tartışması başladı. Neredeyse kavga çıkacak duruma geliyor. Bakın artık minibüsler tam da bu yolu kullanıyor. Bu tarafta da esnaf, dükkan var. O yüzden esnafın bir kısmı minibüs şoförlerinin ard arda kornaya basmasından şikayetçi. Seni ilgilendirmiyor benim kornaya basmam diyor. Havalı korna mı bu? Havalı mı yani? Bu hat üzerinde 250 tane minibüs var. Her 2 dakikada bir bu duraktan bir minibüs çıkıyor. Her biri kornaya bassa akşama kadar 50 bin tane korna yapıyor. O yol kilitlendiği için herkes dadadat kornaya basıyor. Zaman zaman gerginlik çıktığı da oldu Beşiktaş'ta bu korna sesi yüzünden. O bana küfür etti. Ben ona bağırdım, çağırdım. En son yani minibüsten inme safhasına geldi. İnersen döverim seni dedim, inmedi. Tutturmuşlar minibüsçü. Kim bir şey yaptı, minibüsçü yaptı. Nerede hareket orada bereket. O da gerekli. Sonuçta onların da ekmek parası. Esnafın bir kısmı şoförlerin kornaya basmasını anlayışla karşılıyor ama bir kısmı artık tahammül edemiyoruz diyor. Gerçekten bıktık ya. Bas komşumuzdan devamlı gönüllü arkadaşlarımız günde 7-8 defa anons ediyorlar. Bundan sonra daha dikkat edilecek diyorum ben.